Hi guys. So people wey dey Europe, if you dey Europe, you get people for Nigeria. Na una get this message. If you first dey send 100, 100,000 every month, now increase am to 200, because the way wey things still take put money, the way wey things take put money no be so. The way wey the raise wey dey take put money for things, for food stuff, anything at all, no be here o. If you first dey send 100,000, my dear, increase am to 200. Me know say that 200 no still reach, but increase am to 200. Bag of rice na even half gan. Half, or if you buy half bag of rice, e no go anywhere. Na still full bag na you go buy. But that full bag now, na no be small money o. No be small money. Oil, palm oil, no be small pikin thing again. Before, before, you go see bottle of oil for 100 naira, 50 naira. But now, hey, abi na fish? Wetin dem go talk? Na make am, I still dey advise dem who dey born. If you never quick you born full everywhere, if na three, you stop. Because the race wey Nigeria dey go, na me, I no know. I no just know wetin that country wan turn to. I no just know wetin that country wan turn to. Abeg, abeg, inside I go fit lie down. I go lie down. People wey dey Europe, wey get people wey dey Europe, abeg. If you still dey Europe, you still get, still do. If na small small dey take dey know person. You get page, you go say, ah, you go donate for them. They dey see 3,000, 5,000. Nothing is too small. You give them. You give them. E no be say you know person reach house, na e take be your brother. No. You know person reach house, no be e take be your brother. They say the time when Mohbad dey alive, nobody too say he love am like this. So now he come kpai. Now they come dey say, ah, Mohbad, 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 Mohbad. So as people wey still dey, make dem still help them. Make dem still help them. Make dem still do okay. But wetin me wan talk, people wey dey born every year, make dem stop. Make dem stop, because e no dey easy. See you for my next video. Please, when you come across this video, share, like, comment.